Lou diya foille faní diyum, zibon diya foille duñr diyum. Eén hoi hoi añára Ruáingar ze proxy leader ókkol asé, dáite dáite bibinno decót mazé giyé, India, Pakistan, Saudi Arab, Malaysia, Thailand, State of America, Canada, to bibinno decót mazé añárar manúic ókkol beggúne zibon dito zaiyóre, ehón alhamdulillah bout decót mazé settle ói giyói ar ki. Ehón e cómot mazé aiyóre 12, 13, 14 lak Ruáinga koum Bangladecót mazé hostor zibon zapon gorér, doriyar mazé fori giyói. E cómot mazé aiyóre Ruáinga koumottún ziyán zoruri, yían óilde uggwá awaz, ze awaze nizor hókkan monot gorí dibo. Aijja añára 12, 13, 14 lak Ruáinga Bangladecót mazé así. 80 bák Ruáinga koume foóra feillé de e koum uggwá giróstol uggwá zati. E koumottún ekkán dec accíl, e koumottún gór accíl, e koumottún zobin accíl. E koume kucíc goittó buli nizor ekkán decór malik hísabe dabi gorí faittó. Tóile e koumor matáttu yían lora diyóre e koumor breinor bútore dor ziníccán Mog sorkar, zulumbaz sorkar ókkole añára Ruáinga koumor matár mazé dhúkai diyé. Étolla buli e koumore Bormar Mog hoilé koumottú cúdu agottú duk diyani aiyé, militerir nam dile duk diyani aiyé, Arkan Armir nam dóilleyo. E koumor monor mazé ziyán dhúkke yían óilde dhor, e koumor monor mazé ziyán dhúkke yían óilde gulami. E koum ibár zibonnán becír bák cómoi giyé de gulami gorár cómoi. E koum ibár matáttun ze gulami sinta yían nizaiyóre, e koumottú ekkán dec accíl, e koum ekkán decór malik, e ziníccán buzá dibálla buli añáráttu ziín siyasotdar manúic ókkol accíl, e bibinno decór mazé zaiyóre settle ói giyói, ítara bibinno zone ek dine duwá tinná organization ókkol goijjíl. Organization ki goijjé? Alugula organization goijjé, Bayan organization goijjé, Tormus organization goijjé, zeto dhoilla fol fruitor organization asé, ín goijjé, ínor uore uggwá project goijjé. Kuti kuti tiya hamaiyé. Hamanor fore ehón e cómot mazé aiyóre Ruáinga koum doriyar mazé fori giyói. Karone sorkar kúb positive Ruáinga crisis yíanoré solve goríbolla. Sorkar kucíc goijjé añárar bútore hone nizor otonor mazé firi zaito sar, hone ham goríbo, ítarare support dibálla sorkar sob cómoi interested feel goijjé. E cómot mazé ai bidecór kissú añárar Ruáinga báiyain Bangladecót mazé aiyóre political team kúille buli hoiyé, zemon Arkan Rohingya National Congress, Arkan Rohingya National Council, ze zebáfe hoór, ebáfe ehón ek ekzone ek uggwá organization loi Bangladecór zobinor mazé aiyóre naki ítara Borma repatriation goríbo. Tóile e koumottún asóle ki zoruri? Tóile e koumottún organization íba solaibar cót neta haré mana foribó? Añára ki ehón zará aiyóre president, secretary, director, DG, omuk somuk za nizere nize banaiyóre hoór, ítara ki kempor zibon zapon zará gorér, zórot bíziyóre zibon zapon gorér, ítarar hosto ki? Bidecór ziín niki Ruáingar neta ókkol kúalar, ítara ki buzít faribó né? Yían óilde koumor sual. Koume hoitó saádde óilde, añárattún ói neta lagibó, añárattún ói uggwá organization lagibó, ze organizationor mazé zará hotá hoibó, ítara Ruáinga kempot táka foribó. Ruáinga kempor báiboin ki hosto far, yían buzá foribó. Ruáinga báiboine ki hoitó sar, awaz yían tattún meçit boiyóre fúna foribó. Tóile íte óit faribó de Ruáingar neta. Íte zait faribó refugee conference or mazé, íte zait faribó Geneva r mazé. Tóile ehón ze ziín goittó sar, í cómoi ibá no, cómoi ibá óile buzíbar cómoi. Ehón manúic hotá hoibar cáhos gorér. Ek cómoi mazé manúic hotá no hoitó, dhoraitó. Kintu e gulami, e dhor, e bói, e koumor matát accíl buli aijja 70, 80 bosór e koum ibáre Mog sorkar zulum gorí gorí laittai laittai decór bibinno decór mazé fothái diyé. Ehóno ekkán edún Ruáingga kempor mazé 200-300 organization decót bidecót asé. Honó uggwá organizatione Ruáingga nam gorí fare de endikká ekkán koumolla honó organizatione ham no goré. Zodi honó ekkán zodi boro ham gorí táikko de óile onora proman diyaiyón. Ehón añárattún support gorá foribó de, zará Ruáingga kemfore cánti raikké, zará Ruáingga kemfot táki nizor otónot firibálla ekkán cópno manúicoré dahár, nize zaibálla kucíc goré, nize zibon dibálla kucíc goré. Añárattún tarár hotá fúna foribó, añárattún taráre support diya foribó. Añára uitaré support no diyum ze 3 dinolla Bangladecor mazé tourot aibó, 4 din fore íte London, Canada, Australia, New Zealand, America bad zaibó, 6 dinor fore Ruáingga kemfor mazé ki óiye ítattú hóbor no tákibo. Endikká political leaderor honó Ruáingga koumottún proyozon nái bóli añí acá gorí. Ehón cómoi aiccé, Ruáingga juan zará asó, onorár córilot zodi rokto zodi táke de óile, nizor lou zodi otónolla zodi hotá hoó de óile, gúmottú uçíyore nizor protibador awaz íba tulí dóro. Ziyán zulúm dekór, yían zulúm bóli hoó, ziyán hók hotá asé, yíanoré hók hísafe tuáñra dahái do. Ehón cómoi youth-ottún tíyaiyóre leading dibar cómoi. Ehón cómoi youth-ottún boro boro responsibility nizor koumolla loibálla bóli. Ehón cómoi youth zará asé, onorár gúm báñgiyóre nizor koumor cópnor uggwá nayok bonibar cómoi. Onorá za organization gorón, añára appreciate gorí Bangladec Ruáingga kemfottún. Lekin onorá zedún notun organization goríban, sámne goríban ba goijjón, onoráttu ki matát mazé accíl né Ruáingga kemfot mazé hosto zibon zapon gorédde, nizor hókolla matedde kissú murubbi ókkol accíl, inor suggestion, inolla mocora goijjílan né? Itarár mocora loiyóre onorá initiative loi faribán. Zodi onorá zodi mone gorón de óile, honó uggwá group-e onoráre support diyé, bek support diyé, onorá onorár moton gorí platform sázaiyóre international advocacy goríban, tóile íba beci din no thikibó. Étolla bóli ehóno cómoi asé, koum beggín ekí platform-ot aiyóre Ruáingga refugee camp-ot ai nizor koumolla ehón ki gorá foribó? 2026 saloré añára nizor ekkán future plan toiyari goríyóre nizor decót mazé kibáfe zaiyum, endikká ekkán cópno toiyari gorí beggínottún ekí platform-ot aiyóre awaz diya foribó, ham gorá foribó. Yían óibo de añárar koumor zin neta, leader ókkol asó, inor responsibility. Koum ehón kúbe bifodot. Añí ziyán mone gorí, 2026 salot mazé ai Bangladecót Ruáingga camp-or mazé zedún Ruáingga refugee asé, ín beci hostot fori zaibói. Kiyólla bóli hoilé, háiddo homai dibou, sikitsa homai dibou, lekáfora bondo gorí diyé, camp-ot manúic ekule ekule zait no faribó, movement, security aró kothin ói zaibói. E cómot e koum ibár cópno deháiballa bóli manúicor zoruri, ín ehón aizon goi. Añárattún zedún ehón civil organization asé, ín beggín bótai ziín gorór, ín beggín bondo gorí, zará camp-ot mazé nizor koumolla, nizor otónot wafes zaiballa bóli kucíc gorér, ítarare support di, ekí umbrella-r nise aiyóre, ekí awaz diyóre, nizor decót kibáfe zaibo, e kucíc yían goró, political team gorón, civil society za asé, tá gorón, one goillé onoré honikka bada no dibó. Kintu one zedin búl goríban, koume onoré honódin maf no goríbo.